师一天体老师一起在我校董事跟音响女士夫君跟相应董事领导前进行鲜花仪式。曾先生一向慷慨好心，喜欢帮助人，经常奉献爱心，是一位关爱教育事业的企业家。他的不幸离开，是我们感到悲痛和惋惜。在此，让我们向他表示哀悼和敬意，愿他一路走好，安息主怀，也愿家属们节哀顺变，把悲痛力量，保重身体，继续完成郑先生还没有完成的心愿。Hari ini segenap pengurus dan guru sekolah Kaimik Bina Bahasa berkumpul bersama di tempat persemayam almarhum Direktur Sekolah Kaimik Bina Bahasa Bapak Joshua Aki untuk menyampaikan penghormatan terakhir terhadap beliau. Sekarang 鲜花开始，请傅文金县三县重要的敬意和告别，大家向灵堂，请上级奉礼，一鞠躬。上级公向家属表示慰问，向左边教室，向左边家属行一个礼，向左边家属行一个礼。李晨，我是。我们代表建立家属，万分的感谢，台明三一学校呀，今天给，张小英，几个办公室，谢谢你们。Jadi kita mengucapkan banyak berduka cita sedalam-dalamnya sama Pak Andi, soal Pak Andi sama Bu Dewi itu dukung sekali sekolahan kita. Mereka dua itu hati besar dan juga perhatikan pendidikan supaya anak cucu kita bisa dapat pendidikan yang baik, yang anak-anak yang sopan santun dan juga belajar bahasa dan ilmu semua dalam-dalamnya. Soal kita rasa kepergian Bapak kita rugi besar pada sekolahan kita sama teman-teman kita. Sekali lagi kita turut berduka cita kepada Bapak yang telah tinggal kita selama-lamanya pergi ke surga.